Revelation kiti John henga thuphon bung 19. Chang 1. Hicheng jou chun vana mipi atama tam ogin lheh lheh nasatah kajan, Hallelujah, huhhingna le loupina, chule thahat thuneina, i Pathen uva ahi. Chang 2. Ama thutan vaihom akitah jeh le adih jeh ahi. Ajeh chu ajon thanhoi a, vannoi leiset suchavai a noti lennu chu aman athu atanin, amanu khutna kon asohte phu chu alatan ahi, atiuve. Chang 3. Chuin avel velin, Hallelujah, atiuve. Chule amanu khu chu tonsot geiya kitungdoh jingjing ding ahitai. Chang 4. Chujou chun upa 24 ho, chule ganhing li ho chun laltouna atou Pathen chu alhaijun, achibaijun, Amen, Hallelujah, atiuvin ahi. Chang 5. Chuin laltouna a kon chun o khat ahung sohdoh in, Vo Pathen sohte ho, ama ginga nangho chengse, alen aneo nabonchauvin Pathen chibaijun vahchoiun, ati. Kelngoi nou mou kipui golvah. Chang 6. Chujou chun mipi atama tam ogin tobang le twi tamtah lon gin tobang, chule van gin tobangin kajan, Hallelujah, i Pakaiyu Pathen hatchungnung an vai apoh tah jeh hin. Chang 7. Hungun kipah thanop bol u hitin, aloupina vahchoi u hite. Ajeh chu kelngoi nou chu aji neina ding aphat ahitai. Aji ding nu chu kigosa dema uma ahitai. Chang 8. Chule aji ding nu chu akijepna ding tonjih ponbang ngimsel val lailai kipea ahitai. Hiche tonjih ponnem chu mitheng ho chonphatna ahi, ati. Chang 9. Chuin ama chun kajah a, kelngoi nou ji kipuina golvahna a kikou ho chu anunnom ahiuve, tin sunin, eiti. Chuin ama mama chun kajah a, hicheng hi Pathen thu dihtah ahi, ati. Chang 10. Hichun keiman ama chu chibai boh dingin akhobula kabohkhup tan ahi. Chuin aman, chingtheijin hitobang chu bol hih in, keima nasohchanpi, chule Jesu thu hettohsah nasopite ho sohchanpi kahi bouve. Pathen jeng bou chibai naboh ding ahi. Ajeh chu Jesu thu hettohsah chu gaothu seidoh lhagao ahi, ati. Sakol kang chunga toupa. 11. Chuin keiman van kot kihon kamun ahi, chule veuvin, sakol kang khat akilangin achunga toupa chu amin Tahsan um le dihtah akitin ahi. Ama chu chondihtah a thutan vaihoma chule galsat ahi. 12. Ama chu amit meikong ahin, alua lallukhuh tamtah kikhuh ahi. Chule amin khat akisunin, amin chu ama tailou koimacha dangin ahepoi. 13. Chule aponsil chu thisan kithekhuma ahi. Chule amin chu Pathen Thu kitia ahi. 14. Chule van sepai ho chengse tonjih pon neljet vamleng le ngimsel akisilun, sakol kang chunga anung ajuiyun ahi. 15. Chuin namtin vaipi asahna dingin akamsunga konin chemjam hemtah khat ahung doh tan ahi. Ama chun achunguva thih tenggola vai apoh ding ahi. Chule hatchungnung Pathen lunghanna kichat umtah lengpi gahetna a jong chu aman achil ji ahi. 16. Chule aponsil chung le amalbuh laiya lengho leng, pakaiho pakai tia min kisun khat aume. 17. Chuin keiman nisa chunga dinga vantil khat kamun, chule ama chun vanlaijola lenglea vachate jouse jah a, 18. Hungun nanghon lengho sa, sepai lamkaiho sa, ahat apaoho sa, sakol ho le achunga touho sa, chamlen le sohho sa, aneo le alenho jouse sa ne dingin Pathen golvahna chungnunga hung kikhomun, tin asamin ahi. 19. Chuin sakol chunga toupa le asepaiho chutoh kisat dingin sahem chule leiset lengho chule asepaite chengseu toh akikhomun kamun. 20. Chuin sahem chu amantauvin, chule themgao lhem amitmua melchihna kidang dang bola sahem melchihna kilah ho le alim chibai boh ho chu lhemlhah a sulamvaiya chutoh amat tha tauvin ahi. Chuin katmei ka-al lenglung jing jeng meidila ahingin alelut tauvin ahi. 21. Chule adang amoh chengse chu sakol chunga toupa kamsunga kona hung potdoh chemjam chun athat gamtan ahi. Chuin vachate jouse ahungun, asao chu ahung neuvin avahset tauvin ahi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.